Абон йӕ райгуырӕн бон бӕрӕг кӕны Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Гулуты Хизир. Сӕ хӕстыл 92 азы. Ахӕм кадджын бон йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты уӕздан хистӕрӕн йӕ бинонтӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Хӕстмӕ афтыд 16-аздзыдӕй. Хорзӕхджынгонд ӕрцыд ӕхсай майдан ӕмӕ орденӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Спасибо, дорогой, спасибо. Сӕумӕрайсомӕй Гулуты Хизирӕн кӕнынц арфӕйы ныхӕстӕ йӕ хӕстӕджытӕ, бинонтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Ацы арфӕйаг бон нӕ ферох йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕй дӕр. Хӕстмӕ ацыд 16 азы куы сӕххӕст, уӕд. Иннӕ фӕсивӕдау Хизир дӕр знаджы ныхмӕ тох кодта ӕхсарджынӕй, хъахъхъӕдта йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Хорз хъуыды кӕны, немыцаг фашистты кӕцӕй тардтой, уыцы алы хъӕу, алы горӕт дӕр. Йӕ фыстӕджытӕ иууылдӕр ӕвӕрд сты. Уыд пулеметон хайады къамандыгӕнӕг, йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй пулемет уӕды рӕстӕг уыд йӕ хуыздӕр хӕлар. Мӕ пулемет мин ниввардтонцӕ тугъди пулемет, уой ниввардтонцӕ Курски государственный музейи. Ма уоми. Ӕз ин дзурдтонцӕ, зӕгъунцӕ, мӕнӕ махадӕн скъобалӕнцӕ уоми ӕма абазига мах лӕгкуйӕ ӕндӕрзига. Ма ин ӕ хузӕ дӕр систонцӕ, мӕнӕ сӕрвистонцӕ. Ечи пулемет ӕз берӕ бауарзтон, уой туххӕн ӕма мин мӕ цард берӕ хӕттити фӕййервӕзун кодта. Когда немец нападать кодтонцӕ, атака, контратака, уӕд ӕз ба пулемет ба идей 200 фатихсуй. Хӕсты уӕвгӕйӕ Гулуты Хизир фӕцӕф фондз хатты. Ныронг дӕр ма уыцы цӕфтӕ сӕхи рох кӕнын нӕ уадзынц ӕмӕ йӕ зӕрдыл лӕууынц йӕ алы цӕфимӕ баст цаутӕ. Фӕстаг хатт ӕрыгон ӕфсӕддонӕн фӕцӕф йӕ къух 1945 азы Донецкы. Уый тыххӕй ӕрвыст ӕрцыд госпитӕлмӕ. Уӕлахизы бон та йӕ ӕрыййӕфта райгуырӕн Ирыстоны. Тӕккӕ хуӕздӕр бӕнттӕй еу адтӕй. Адӕм имӕ хъӕбӕр бӕлдтӕнцӕ. Хъӕбӕр берӕ адӕм фесавдӕй, ӕма имӕ хъӕбӕр бӕлдтӕнцӕ идарддӕр ку нӕбал мӕлионцӕ еци тугъди нӕ адӕн. Ӕма еутемӕй еуӕхӕн иди хӕццӕ кодтонцӕ. Вот. Но День Победы ба как раз ӕз адтӕн уже колхозе. С этой руки вот отсюда до этого гибши, гибши были. Гулуты Хизир хорзӕхджын ӕрцыд ӕхсай майдан ӕмӕ орденӕй. Фарон та йын лӕвӕрд ӕрцыд Севастополь ссӕрибар кӕныны 75 азы кадӕн майдан. Не знаю, я каждую награду признаю. Даже значок признаю. Это факт, что положительные твои дела и вот знак этого значок. Губернатор написал в Москву, что у вас в Северной Осетии есть один единственный, который защитил наш город Севастополь, Гулуев, и медаль прислали, и еще подарок. Абоны онг Гулуты Хизир у ветеранты советы уӕнг, нымад у кадджындӕртӕй иуыл, кусы дзы фӕндзай азы бӕрц. 275-ӕм дивизийы уӕвгӕйӕ архайдта Мӕздӕг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу знагӕй бахъахъхъӕныныл. Ветеран йӕхӕдӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй удӕгасӕй баззайын йӕ къухы бафтыд уӕлахизмӕ кӕй тырныдта, уый тыххӕй. Айларты Емеля, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.